Umva, iyo 14 février ntibaba bakwiyumviriye batanagusohokanye, mugabo ugasanga bukeye mugiye kw'ishuri Nawe utamukunzi. Warasubira mu mutima kandi ukiremesha. Kiruhutse. Urumva wasanga bimeze. Je ntabwo nigeze ndonka utwo dufata. Hello bakunzi b'Imibereho TV, turabamukije bivanye n'uko wese aherereye. Ni Ezi ya Keza Umutima. Twagarutse, twasohotse uno munsi, urabona ko twahinduye milieu. Ego, biba biryoshe tugiye turamenyana n'abandi bantu, tugiye turaba abatumire abandi bantu, mukamenya n'abandi bantu bandi bashobora kubayagira ibi canke biriya, uko bavyumva n'uko babitahura. Gira like, gira share, gira subscribe utarayigira, utari agakengeri gashonje kugira ngo ikiganiro cose gishire ku Mibereho TV notification ziragushikira. Mugumane natwe, dutumire adasanzwe kubera n'umushitsi. Ego, gumana natwe tumwakire. Ego, nkuko nabibabwiye, turafise umutumire arakuze, sindamuvuga, reka yidondore, atubwire izina ryiwe, ego, n'ibindi yumva ashaka kutubwira nyene mu mwidondoro wiwe. Turakire. Murakoze cane kwakira. Nongera ndamutsa n'abadukurikirana bose, umwaka mushasha. Hama nitwa Mary. Yitwa Mary, umva bitarenze. Bon, birarenze wewe nuko nyene ukabona ko birenze kubera ko iwawe birarenze. Bon, rero tubatuye kuyaga, murabona ko ukwezi turi mu kwezi bita, benshi bita, sinzi ko ayandi mezi hari urukundo, nsepa, mugabo kuno kwezi niko kwahariwe love, urukundo. Bisigaye mike tuba turi mu 14 février, rero umunsi benshi bahaye nyamba ari Saint Valentin. Rero tugira tuyage kuvyerekeye inzobere muri ivyo canke mwavyigiye mu vy'urukundo, eka ahubwo aje kutubwira uko nawe avyumva, aje kutubwira uruhande rwiwe, ingene yumva uyu munsi, ndazi ingene yumva abifata, ingene avyumva muri we, ingene abitahura canke uko yumva n'abandi babivuga, niho nyene navyo nabitubwira. Wewe bavuze Saint Valentin, bavuze Saint Valentin rya munsi, wewe muri wowe Kuri icyo rero, umunsi wa Saint uko ndabyumva cane, uko muri sosiyete. Tubwire wewe, kuri wewe. Canke Saint Valentin. Canke ushaka mbanze mbere ku byo uko ndabyumva hanze, ntabwo kukubwira uko Ubyumva, uko ubitahura, urumva ushuhera aho ushaka, urabazi, tubwire nyine utangurira kuri wowe kubyo canke utangurira ko wumva abandi babivuga, ingene biza kubikorohera. Reka mpere uko ndabyumva ku bandi. Utubwira n'ingene wumva wowe nawe. Mpereye rero kuko abandi bagenda bifata yuko ari umunsi w'abantu bakundana, soi-disant umukobwa n'umuhungu. Benshi rero sinzi ko ariko basanzwe babyumva muri bo, mugabo kuri jewe siko ndabifata ko ari akaryo keza ko kubana. Kuri jewe ndabifata ko ari akaryo keza ko kubana n'abo wumva ngo uri mu muryango, mu bagenzi no mu nshuti. Par exemple, kuba umunsi. Umunsi ugeze ushobora gutegura Ukunda. Ukunda naho muba mudasohokana nk'umusore canke umukobwa, urumva ko aba wumva ko atari umwanya w'abakundana gusa. N'abakundana ni sawa, bashobora guhana bagahura kuko baba bateguye, mugabo urumva yuko ari ikindi kintu cagutse gusumba. Donc rero barya bandi bakavuga ngo Saint Valentin ngo chéri uzompa iki, ndazi barya ivyo bintu usanga bakundana, garçon et fille, nibo kenshi bavuga bati umunsi wacu. Mugabo wewe kuri yo uvuga uti umuntu wese ukunda akwiye kuba akwiye warakoze. Ikindi kibazo cikiza, ikibazo cikiza none bijya bintu cy'inyambaro, mama ngo Saint Valentin ntambaye rouge noir, ngo si uwo munsi, ngo yango si dress code, ni ukuvuga iyo busi utayifise tuja kuyirondera canke ntazi ubihaye importance yiwe. Burya n'ibisanzwe, ni nkuko hari n'iyindi minsi hariho umushingantahe n'umupfasoni wiwe bambara ibintu bisa, bategura ibitenge. Umugabo ugasanga yambaye ishati y'igitenge, umukenyezi wiwe yambaye ikanzu y'igitenge. Wumva ko nabo nyene umunsi wa Saint Valentin bashobora no kuwuhimbaza mu yindi minsi atari le 14 février. Uko ndabifata si ukundi, ababiteguye bazifise bashobora kuzambara ni sawa, mugabo ntibice biba intambamyi no ku batazifise ngo bagende kuzirondera ahantu bashobora kuzirondera. Wifise iyo rouge blanc canke iyo rouge noir mwiyambare, mugabo ntuce w'influença n'abandi baze kuzirondera mugabo ari le 14. Wowe n'uno munsi si dress code, uno munsi bafata. None barya nabo bavuga ko urashigikiye abo bavuga ko udafise umukunzi wose kuranga? Aho inyuma hari none. Simvuze umukunzi mama wawe canke sister canke brother wawe, umukunzi ndazi ibintu bidefinise amatwi urabyumva, n'abakunzi bacu turabyumva. Utabyumva ntibikuraba, utamufise uwo musi wawe ntibikuraba. Mbega nabahe bantu baba bakenewe, baba bategerezwa? Abantu bose, ko nta muntu n'umwe abayeho adafise uwo akunda. Ivyo nivyo rero, nivyo, mugabo cane cane bavuga ko abakundana muri iyo genre turiko turavuga twese, abakundana abantu baba bakwiye gufeta ni abahe bantu, ni abahe babirekuriwe? Dufate bazi ni abahe babirekuriwe n'abatabirekuriwe. Ese n'umuntu wese ari muri copinage canke wa wundi muhuye ejo, uyu munsi ni gwacu? Abirekuriwe nibaza ahubwo ngaho kwishira mu mutego. Nta mutego ndagutezemo, mutego. Kuko baba baza kuvuga ababirekuriwe haba n'abatabirekuriwe. Bagutera mu Ok, ababirekuriwe, abari muri copinage, reka ndeke kuvuga kwanza na copinage, kuko copinage si ikintu cyiza. Cyemewe. Abumva nyine ko bakunda, bafise objectif, abo ndibaza yuko bakwiye kubishira ahabona, niko karyo keza baba baronse kubishira ko bakundana. Mugabo ntiwoca umbwira ko n'abadoresa bose badafise iyo bariko baraja, batazi iyo bariko baraja, urukundo rwabo batazi iyo ruzogarukira, ngo babirekure. Hari ikindi kibazo giciye kw'ishuri ayo bakubaza, nawe uravyibuka, natwe twize hamwe, ngo wamenkoni kandi kandi mw'ishuri wanyu babigize bose gukora bijamwo cane beho twigana n'abantu muba bazi so bibereka. Reka Uravyibuka? Abantu bose baba udukado. Baba banyiyumviriye ko cyane. Abamiyenko ni ijana kuko udafise n'uwo munsi niwatonda mwe baca wisivye. Mugabo hari igihe waba udafise muga akarongo. Yewe, ugasanga bakwiyumviriye. Canke nawe ukiyumvira abandi nturonke. None nk'ubu dufate tugiye kupapuro bagira uciye witora. Kandi barungika ku murongo. Hariho abagesera, je ndavyibuka mu w'10 yafashe yandika izina ry'umwana yishe kuri ndiranje kubera azi ko ariwe baza kuza, ugasanga umwe yitoye umwana watoye je naritoye. Byarazunguruka ugasanga Ugasanga batoranye buno hagati yabo. Canke yasuye kwitora. Yitoye, ufata yitoye wenyene izina ryiwe. Oya, mugabo yumva ko bitabaye, je iyo nawe ndayifite, nawe ari niho watoye, iki turiko turabazanya. Uzomuha iki? Nyene mwazanye n'umugenzi, je natoye naka, naka, ubona ko babazanye, nzomuha iki? Je nitoye harya nawe. Urumva waca wiyiha. Oya, umva hari igihe usanga hari uwundi muntu wundi yagutoye, niho uca utongorera we rero wifata. Je nayifata neza kuko urumva aba ari akaje ko kubona yuko hari abandi bantu bakwiyumviriye. Umva, iyo 14 février ntibaba bakwiyumviriye batanagusohokanye, mugabo ugasanga bukeye mugiye kw'ishuri. Nawe utamukunzi. Warasubira mu mutima kandi ukiremesha. Kiruhutse. Urumva uko wasanga bimeze. Je ntabwo nigeze ndumva utwo dufata. Niko ndavuga ko abanyeshuri twiga tukababaza abanyeshuri bacu udejo two twiga turi abakobwa gusa, urabyibuka, kandi mwembe niyo twari bari abakuru babiri, niyo bari babiri. Izo mind za seven ntubabaze, reka ndabivuge, ntubabaze. Ni ukuvuga nuze nico ciyumviro bavuga batumanye twebwe, urumva bari twari tunakuze, bari nakuze, twari by'abana. Bari mu ishuri wanje yari compare, bari abantu yego bari bakuze, mugabo harya bagize tukibwire bande, nico gitwavuze ni ivyo bintu twebwe tunabona tugaruke kuri sujet yacu. Jewe rero ndakubaza rero, wambwiye ko abantu copinage barya bari muri copinage ntibavyemerewe, urumva nabo ko muriko murabarenganya kubera kandi nabo bitwa ko bakundana muri kino gihe fati, yego naho batazi aho bizivuza ntizoherera, nabo barakundana. So ico babwira ko bokwigenza kugira ngo turangize, ko impanuro botanga, ndababwira nanje ko ndavyumva, inyoni ntuseke ntakunze irashika cane, naye nca ndababwira ko ndavyumva, ico babatekerera ngo bataragera muri ico gihe, bataragera kuri iyo ntambwe yo gufata umunsi wacu n'amafaranga muri iyo sens, bajya bakiri bato. Uko bokwirinda, bakamenya ivyo bagiye, niba babigiyemo, nimba hari ico babigiyemo, bakamenya ivyo bagiyemo ivyo arivyo, kuko turabizi après iyi minsi ya Saint-Valentin cerekeje, uravyumva. None bigiye biciye biba utari uvyiteguriye, utari umwanya wo kuvyakira, wumva ingaruka yavyo iba iyihe? Nico gituma benshi mubabwira ababirimwo bihangane, bareke kubijamwo, barindire hagere bazobijemwo hageze. Hama Saint-Valentin si iy'abakundana umuhungu n'umukobwa gusa. Gishimika. Ndagishimikako cane kuko jewe ndiko ndababwira uko ndavyumva. Urafise n'abandi bantu ukunda, ukwiye kuvyereka ko bakunda, atari urya muhungu canke umuhungu avyereka umukobwa. Imagine kuja gufata amahera. Ugasohokana umukobwa. Apana yufise, ahubwo wagurara. Ukumva ukagenda ukipopora gusohokana umukobwa utari sûr neza yuko uyu muntu amerita ibyo uriko uramubona. Canke ugasanga umuhungu ari kumwe n'umukobwa, gatoza ugasanga yabasafishije bya ibyo bavuga bya bibi canke basohotse, mugabo fin de ukazibona bukeye yamuteye. Nawe nyene agaca ariyirenganya. Ntumva ntanamenye ibyo yakoze ibyo ari byo. Abo nyene nibo baba bakwiye nyene kumva ko ivyo bintu atari ivyabo, bifise abo biraba. Rero nawe ati mwirinde kandi mutarabishikako, kandi mutaragera kuri urwo rwego. Je numva naje ndavuga ku numero avyumva. Mwakoze utubwira ivyiyumviro vyiwe, ariko je nanje uko ndavyumva sinuko navuze umufasi kugira ngo nibaza ko Saint Valentin ari abakundana biri officiel, hariya bya bintu vyo guhendana hirya y'ejo wa wundi uzi uti uyu niwo tuzobana, turi muri fiançailles. Abo nibo Saint Valentin iraba, canke umugore n'umugabo bubatse, ivyo uremewe kabisa. Ugera umu copine kugira ngo turasohokana, basha ntufute mu mutwe, ejo ntuzi uzoba ugeze. None mu mwaka uza niba ufise uwundi, nawe nyene uzoca ngo uwe n'umu chéri wanje ufise menshi yo guta. Kuvuga mu mwaka, kuvuga bukeye naho azafise ibindi yamutwaye. Murya wundi azafise uwundi yamutaye, yamutwaye nawe. Rero twumvise impanuro za Meru, twumvise impanuro za Meru, kuko twama twumvise kenshi ibikurikira après Saint-Valentin, aho ugasanga kuri Saint-Valentin winyegeje kubera uzi ko ash ni 10 bose nibaguhamagara witabana urwara. Yari blague karagaciyemo. Mwakoze, tumushimire mbere wakoze kuba ubutumire bwacu. Turagutumiye n'ubundi munsi iyo twaguye kugira ko twita abantu asigaye azimvye kugira umutore muri kino gisagara ca Bujumbura. Ahandi naho ndaje ndacyari ngaha. Ikindi kiganiro ca mbere muragishaka, ugishaka kandi yumva ko yoduha iyindi sujet twovugana ko iyindi sujet, tubwire ingene mwamubonye, ese mwamukunze ku mibereho TV, tuzomugarukane, azogaruke. Dushire muri commentaire mutubwire ko kandi kuri Saint Valentin ngo ntawe uraronka amuha ikaze. Uramufise? Usanga hari. Tukurangiye. Sinababwiye ko atabura. Ntabura wuguha, kandi ubu uzomuronka nawe uzoha mama wawe, nta ngorane. Umuha azakirana umunezero mwinshi. Ama cadeaux yoyo nta muntu ayaha. Yaje ntabishaka. Kubera? Ndabisubizoye. Mugabo urayashaka, urumvise ko ayashaka. Rero turabashimiye, mubandanye mudukurikirana, mugira share, mugira partage, mugira s'abonner bafise amatelefone ari asikiye mu Gifaransa, mu Congereza nabo mugire subscribe. Ego, murakoze, murakoze kubana natwe, turabashimiye. Mbere wakoze. Ego, naho ubutaha.